tere kallid meie laeva rentija. Laus! Elu on suur teater ja me kõik oleme näitlejad teatrilavas. Mõniste näitlejad ei ole iial hiilanud terava mõistusega, ainult rumalusi mõtlevad välja ja täna kogumad nad teile 25 krooni eest ümber maailma reisi. Meie laeval on üks väga tähtis isik, palun oma eelmatuse pikki. See on Pireti terminali juhatama. Selle kätke lumastasite kõik siis meie ringi piletid. Tervin on laeva meeskond. Me avete üles tugema jakka, ainult ütle, mille palju kokka tunnete te kindlasti ala tammete. Meie kevapäev saate siis kõik söögi mured lahendada. Viimane mees on meil siin laeva juhuga. Sellele võite tabelte. Kõik vaevused, mis reidi jooksul kõrvastan tagasi, võite temale aga vaevata. Muusikat meie laeval teevad. Laeva tandjad! Ja nii nagu laev jõuab sadamasse, nii peate te olema kohal, sest siis tuleb programm laevast väljast pool. Ja nüüd end mängib teile selle loo, mille järel peavad kõik tulema saali, sest et algab sadamasse rannumine. Mina nägin üldse üle seda hakkab laev randuma ja peavad kõik reisijad olema siis kohal. Aga kuna meie laeva meeskond on väga tantsuhimuline ja laulunimuline, siis me kõigepealt tervitame oma reisijaid ühe madruste lauluga. Meeskond, vaadab, poolt! Saabumas! Thank you.
Oh!
叫我来，我动作都是大，这没底，反正没底啊。Signore, non andare a buttare, ma lasci come sei, e vedi signore che pare tutto è Alex, se ne è vinto anche alla, mi dà una parola a lui, non è male. Ma lì, una per me, Thank you.
Thank you.
Thank you.
päris suured tulevad . kõigepealt me tahaksime tänada meie ansambli Tamme , kes meiega väga tulevad meile proovidele siia . nii et aplaus .